Apa hukum kredit? Kredit nyoe pih na kredit kiban. Nyoe kredit makna jih mutang. Hukum utang jeuet lam kitab dum boleh hukum utang. Kredit pu, kredit nyang diistilah inoe deungon leasing, pu kredit nyoe. Pu model kredit lagèe ureueng kredit Honda. Cara jih tarobah watèe akad, lheueh tajak bak dealer ataupun bak ureueng kredit Honda, padum yum Honda meunyoe tacok kredit saboh. Meunyoe neukredit, berarti meunyoe bloe cash Honda 16 juta. Meunyoe neukredit 18. Berarti teuta akad ngon gobnyan, taakad Honda 18 aju. Nyan cara solusi kheun. Lôn peubloe Honda keu droen deungon hareuga 18 juta, teuntang bayeue hareuga jih berarti neumeutanggoh. Sibuleuen seukian. Nyan lagèe hana upu lam agama jeuet. Ha, tai han jeuet hukum kredit deh meunyoe teujadi ribawi. Meunyoe lagèe mana teujadi ribawi? Bèk takheun nyoe meunyoe neubloe cash neubayeue 16, kana neumutang bayeue 18 na. Honda tapeubloe ju ngon yum 18, hana mutau tanyoe keu utang ngon kon. Hana ceurita lé ju keu utang. Nyang meunoe teudialog ju gohlom transaksi kan. Teutransaksi hana ceurita lé tanyoe keu yum kredit, yum cash. Peubloe ju Honda deungon yum 18 juta. Nyan solusi keu solusi na lam agama. Dan meunyoe tabi pengertian bak awak kredit, bak that awak nyan kon ureueng Aceh, ureueng hana muphom tu, ureueng kon ureueng beuet, aneh hantai deungoe lam surah lagèe tanyoe peugah, iteurimong gohlom. Lé Medan tu bak Cina mita peugah lagèe nyan, ha, peugah lam agama kamoe lagèe nyoe aturan-aturan. Nyoe cara peugah akad meunyoe tapeurunoe ilèe, iteurimong. Iteurimong, item peubuet. Kadang-kadang hana tem nyoe kan.